Kod Šljuke su otišli. Crni. Crni, prekinite se paljbom. Ko zove Jastreba? Jesam i nemojte više da binobacačima tučete vojarnu. Svima Jastreb, nemojte sada tući vojarnu da riješimo problem kod Joa i kod Šljuke. Šljuka ili Šljuka 1, zove Jastreb. Ova situacija u Vukovaru traje od 25.8. Posljednja 4 dana, a danas je 17.9. se vode upravo užasnita borba oko Vukovara. Ovo je radna karta. Dakle, Vukovar je ovdje izgleda da smo okruženi sa svih strana. Da, ovog trenutka smo okruženi sa svih strana sa jednom malom linijom kojom smo povezani sa ostalim dijelom slobodne Hrvatske. Neprijateljske snage su se povlačile iz pravca Šida, iz Srbije, prema Oroviku i odatle su se raspoređivale preko Negoslavaca u zonu južno od Vukovara, gdje su se grupirale radi proboja fronta i spajanja sa snagama sa poligona C, odnosno Dalja, da zauzmu jednu liniju frontalnog napada na ostale dijelove Hrvatske. U stvari to znači da ako bi pao Vukovar, onda bi palo i sve ovo, uključujući Vinkovce, ovdje bi se proširilo na Osijek. Apsolutno da.